Amang inangat eh. Ano? Siap. Siap, Bang. Berapa? Semua tidur. Ambil. Apanya tadi yang ini? Cuman audionya tadi aja yang di ini nih, di klik ya. Jadi ala nunga jampi itu humiut manang hunon aktif masa di pangulu amang simbolon ma anodum hupamate mikrofon senon di pangulu ma mikrofon disi asabui manguluhon. Nah, sonari nunga mate sasudi mikrofon amang simbolon tolong dihidupkan mikrofonnya amang. Ya sudah. Oke, Mang. Siap. Persiap pojo materi namangda. Oke, Mang. Oke, Mang. Pinasa matu amang simbolon. Mula ta, Mama? Ya, silakan amang. Hurian itu hatta horas madihita salubna. Yes. Kamu amanami dohot inanami. Song-songoni anak nami siya na met satro di na magodang. Kailan nung ada apotikina mula tama acara pertanyaan ata di bagasan Budarion. Jumulo ma tapara di rohat tabi asa pertanyaan mahita di bagasan rohata. Pertanyaan mahita. Amin. Tapuji Tuhatta marhite edde siya nomor 15 ayat sada do tolu.
Marhite-hite gor ni debata ama. Dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gor nito di parbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songro dohatan ni Tuhan Jehovah. Ida ma ahu. Apala ahu sa diri usa-usa bibiru-biruku. Jala lulu aku nasida. Songon pangalulu ni parmahan di pungan nagadupari. Uju dito ngotongan ni biru-biru na akan nama pari ibana. Tuang songoni ahu mga lulu biru-biru kusogot. Haleluya. Martang iyang mahita. Alay Tuhan di bata pargogo na suatu dosan. Naso marmula, naso marujung. Di paggargaho, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Lehonom mo hasisan di dosa. Hati gorad dohot hanguluan sa liling-liling na dihami. Asi maroham, lehon may dihami. Sa isungguli jala tugu-tugur, waka namin marhiti-hiti to dim. At sa hululi hami, pangurupiyot ko, moloro panguju na tuhami. Sa ipahot marohan namin. Asa tukporseya hami dihatam dohot di bagabagam. Asa jupak kami hasonangan sa liling-liling na marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Epistel di partangangata di Bornginon imana tersurat di Amos pitu mamuka siang ayat 10 sahat rodi 10 pitu. Masori-sori may tamadja. Jadi disuruh si Amasya malim siya Betel. Suruon na to si Jerobeam raja sian Israel ni nama. Marjehe-jehe do si Amos do pakho di tonga-tonga ni pinopar ni Israel. Dan martao tanoi hata-hatana sudena. Alay ang gudi Betel unang be dati manurirangi ay huta habadiaw ni raja idoy jala hudulan ni harajaw doy. Jadi ni si Amos ma mangalusi si Amasya. Dang niya panurirang au. Jala dang anak ni panurirang au. Alay parmahad do au. Jala na papungu-pungu parbuwe ni hau at tajaw. Dungi dibuat Jehovah maahu siyan na mangadu biru-biru. Jala didok Jehovah tuaw. Lahu mahoma narurangi dopa bangsokku Israel. Ope tangi homa hatani Jehovah nimudo. Dang jadi homa nurirangi dopa Israel. Jala dang jadi pistikonomu hatam dopak pinoperni si Ishak. Di bahini songonod do hatani Jehovah. Marmainad do jolmam di bagasak kuta. Jala marragia nak ka anak mu dohot burum marhite-hite podang. Jala bagio do tano om marhite-hite ruji-ruji. Jala mate di atas tano naramudo yang goho. Jala terbuat tuha buangan ia Israel siat tanona. Ima sahatna. Bartua mana tumangihon hatani debata jalan dapyok sa. Amin. Marede mahita siya buku ede nomor 720 sia ayat sada dohot ayat 2 dului hamu harajaun di debata.
martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah di bata amanami nama bangsa di Banua Gicang. Toktong do pujian nami ho disudia kadinggan di basam. Na toktong madungani mangaramu tingulu nami saha tutikion Tuhan. Nangpe di tonga-tonga ni pandemi COVID sapulusia namacai posi nuaingon ima di keadaan gawat darurat. Ali Tuhan nampe songoni tok tongdo di paluaso do pehami marsaor dohot ho mamuji pasangapon guarmu nabadiai dohot namanangihon hatami Tuhan di pertanyaan nami apala detikion sian tonga-tonga ni huriam HKBP Cibubur mulai sian wek sada rodi wek 12 ima na marhite jum na boy hami sian jabu nami be Tuhan boy masih adop-adopan di teknologi na canggihon dan makurangi Tuhan laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai ali Tuhan nabasa naing topot hami salhutna aka dosa nami nagudangi di hadapanmu asa boy hami tama di hadapanmu Tuhan laho mando hamoleton nami disudi pandongan yonmu ditangiang pangudianon Tuhan rodo hami tujulum dipagasan seret mirohan nami mananyakon sudi ruas ni huriam mulai sianaka na mek rodi magudang saha tuna lansia na tongon di partikian waeng di pagasanaka parsahiton di pamatang nasida na di rumah sakit nangpe na isolasi mandiri di Jabunabe. Nah yang kupasat hamima nasidai Tuhan imanyonya Raja Guguk boru si hombing dohot ya nakon na poso-poso dope nyonya sintua TJ Purba boru malingkas sintua pe silalahi dohot inanami boru tobing nyonya ge nenggolan boru napitu pulu NG nenggolan nyonya NG nenggolan boru napitu pulu Ganesa nenggolan Galio nenggolan nyonya Manulang boru nahampun nyonya nenggolan boru nahampun J Lumbantoruan dohot inanami boru Pak Paham Toran Johannes Lumbantoruan Leonardo Lumbantoruan nyonya Lumbantoruan boru Sitanggang nyonya Sintua Manik boru Sitanggang Limbong Rosi boru Tampu Bolon nyonya Pardede boru Turnip Naraya boru Pardede nyonya Hutagalung boru Sritonga nyonya Sitanggang boru Manik J Sitanggang nyonya Sitanggang boru Marpaung Jessica boru Sitanggang Freya boru Sitanggang Suminar boru Manik I Raja Guguk Mutiara boru Panjetan nyonya J Napitupulu boru Sidabutar nyonya B Sinambela boru Marpaung Don Juan Sinambela J Silaban nyonya Silaban boru Sagala Herbert Arwan Joseph Napitu Elia Napitu Dohot Immanuel Napitu Songoni dope Tuhan naso targuar hami guar nasida sada-sada asimaroham Tuhan sai ape homa tanganmu nabadiai tu pamatang nasida ganup asa taruli nasida di hamalumon nasekoi marhite aka proses pangobation na pinatupani aka tim dokter aka perawat
asa marsitutu nasida Tuhan laho makubasi palayan nasida di nalaho mangalihon pangubation pasdorohan nami Tuhan homa napasauto ni saluhutna asa homa napaluason nasida boy nasida manguduti akka ulauna tu akka ari na mangihut boy nasida mangulaon akka tugas-tugas doho tanggung jawab nasida di ngulu nasida be atong Tuhan lehon hanguluan abai kacang nyumur di nasida asa tetap nasida boy bersemangat tetap nasida margogo jala marpos niroha makirim doho di pagasan hapor siaw na pulin tuho kali Tuhan saya homa na memulihkan Uriam HKBP Cibubur sudah kana porsia diho dohot huria-huria sudah ruas na tongon di pagasana kapar sahiton di pandemi covidon postorohan nami Tuhan bui hami muse bolas mangulon akka ulon nami dohot akka parkarjuan nami na ape dilihok ko di hami ganuk nang songoni pemerintah nami Tuhan na dipimpin Presiden Joko Widodo pasu-pasu parbisuhi ma lehon masa halam nasakoi Tuhan memimpin negara namion di masa-masa sulit nuengon asa toktong kondusif padau ma akatahini parjahat padau ma akahakut turun jala homa Tuhan na memulihkan boy terus proses mardalan perekonomian nami Tuhan di bagasan hadingganon kali Tuhan nang songoni na melanda Portibion saluhutna homa na memulihkan Portibion Tuhan asa boy hami marsada ni roha laho memutus mata rantai pandemi COVID-19 kali Tuhan saya tuho dohami marsigatung omanang doho na mga puli aka keluarga-keluarga na di bagasan kasih taonon alani nunga di Joho na hinaholongan ni rohani aka keluarga tulabung posdorohan nami Tuhan sehoma na mangalion gogo doho pangapulion asiroham nang di aka parkarjuan aka ulon nami di balian di pasar di parumah tanggaon di aka parkarjuan naganup tapai ma aka pacamotan tapai aka rezeki asa boy mardalan salutna ekonomi keuangan keluarga pada ma aka parsalisiam alai tupahi ma Tuhan dame dohot holong niroha nang las niroha di tonga-tonga ni keluarga asiroham Tuhan nang di pardalanan saluhutna pakobasion di tonga-tonga ni Kuriam na subuhi mardalan dohot pulas dope say posdorohan nami anggia tu aka arna mangihut bui hami muse Tuhan marsaor dot ho pajupang bohibe jala bui hami di pagasan ngasniroha atong Tuhan mananggia pe parsoren yang ulun nami apara detikion tuho do pasaton nami tan lumubi ma hatam nanang tangoron nami mabahen mabuan bohal nami laho mangulaon aka ulon nami tu aka ari marsugut atong saha di homa hami Tuhan pamatang nangto di nami kurasi mahami marhite-hite guarna nakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari de mahita ke buku de nomor 232 ayat sada rodi 2 sian sude parulian na arga.
sada maruhatta martangyang mahita. Asiniro hamadiamu dohot dame siya dibata mata dohot siya anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Dihita sa luhukna di partangyang ata di bodarion tangi honot tama hatan itu hatan nagami berita nauli dihita di mana tersurat di Markus biduonom ayat sada rodi ayat onom tapai hutihu ma ujahahami songonom mahatana. Jadi hehe may banasiani lau tuhuta hagodanganna jala dihuton akasisyan na may bana. Jadi jumpa hari sahabat. Dari di perguruan. Jadi longang maruhan akanin nama. Siap dia doi tuibana. Jala habis tara dia doi nanile ho tuibana. Ayulan hagogodo hape pinatu panitangan na. Daibana tukangin. Tubuh ni si Mariai, hahani si Jakobus, Joseph, Judas, dohok Simon, dari lebung tak kay botona, jadi tergasi mana sida bidai bana. Alain na Jesus mamadok na sida, tung nasumar sangat do panungrirang, yang budiluat kagodangan na, dia kadongan na sa butuha, dohot dibagas na. Mic-nya amang, mic amang. Amang Pendeta Posma. Mikrofonnya amang. Mikrofonnya amang. Gabelongang marohana. Alaso porsia nasida. Laos diliati maakakuta di nasaluti mangajari. Disima sahakna. Oras ma dihita dihamo manami nangami na hinokok ni Jesus Kristus. Bo hita marpungu marhitejum patupahu partangangata di bodarion. Jadi memang khubar tuhatan di debata na tajahanak kaning boy dohonon matcay maul do hita jol maun mengakui kelebihan ni seseorang. Matcay maul do hita mengakui dengan jujur kelebihan ni sada-sada. Sebaliknya berusaha dojo maun mengalului titik lemah dia mah kekurangan ni seseorang ini. Tumpe sa sitong na nunga dibereng nunga diboto na luar biasa do seseorang ini. Alai tetap doi berusaha dia mah kelemahan. Dakuwoto yata digi adong do songoni cerita ni namaraleale madokata tiki modding. Jadi modding ma ale-ale naon ba idok marupani madokata ma sian ale-alin na. Jadi pisah ma tu alele nai madokata marupani diluluan. Mauliate ma dilak kamu tu au tiki songon ale-ale ni na moddingon. Ay memang tunga pala tikos do ale-ale kuron siyan namek-mek sa tunamudingon. Ayang gotik tidak darat kami sa sikola do di SD. Sa kelas do kami. Imana ma wakil ketua. Au ma ketua ninna rupani. Songonido tu SMP. Sa sikola do kami. Alaydang sa kelas. Sama-sama kelas sada. Anggona Mateon, omba juara di kelasna. Alaya, omba juara umum, ninna. Songonido sa tuna mangaraton. Rapat do kami tamat, rapat do kami mangarato tu Jakarta. Alay tikibor hat, martampo mas may mana. Anggaw marmandala do tikini, inday mana rupani. Jala di tiki-tiki nasalpu, makatay do kami, ido imana do tuau. Urasa horo perjulumate siya na ubay na ibana. Urokon daw horo perjulumate. Atong martaro mahita. Martaro manasida. Iro ibana horo perjulumate. Alay hurokon daw horo perjulumate.
ternyata mani talu do tong imana perjulu de mana mati ima para lelon nami jadi tarabul mainang dah inda mana tuinat tani alelene surido hatai di paboy mana macaringgan alay dingga do pe mana tersongoni marupani akka situasi namasa di tonga-tonga ni perdalanan di ngulut tahun takas do di hati dakon akka dongan nasahutai boha sikap ni Tuhan Yesus tikisah di hutai dengat do mana mengajari di hari Sabat ninna kagum do nasida mamereng nabi di Tuhan Yesus alai molo tabereng tapai hutihut di dok de dua nak kaning longang marohani natoropi ubegesa mabelongang nasida ala pistar hapistara dia doi nani lehut tuibana jadi longang do nasida ala pistar Yesus paturakun ala boy di pamaru makana marsahib di dok nasida ulang hagogor do HP na pinatu panitangan na. Jadi betul-betul do ada rasa kagum di pataridaho. Alai di tonga-tonga ni rasa kagum na tarok na kaling hado titik kelemahan. Dia do kekurangan na. Itu tusido lauro hanasida dan dilanjutkan rasa kagumi menjadi maban kesaksian taringot Tuhan dirian di Tuhan Yesus. Allah justru mereka bersama-sama menyaksikan dia maha kurangan di Tuhan Yesus ini. Ido asa di nasida dia tolu dah. Daibana tukangi tubuh ni si Maria, ni si Jakobus, si Joseph, si Judas, si Simon. Dan dilabung tak kay botona. Jadi tergasik mana sida daibana. Gawe tergasik mana sida. Lapatan na nga adong rasa kagum alayala di bereng nasida kelemahan ido mabagawit tergasip nasida hape sa sitong na molo tabereng dison ay so na ulaw na sosuman ulaw ni keluarga ni Tuhan Yesus tukang jelas do status na tukang au tugari molo taro istilah sonari ulang halal dui. Jadi kenapa dipersoalkan daud tukangi? Sekalipun pekerjaan kita serabutan, kalau memang hasilnya halal, kenapa kita persoalkan? Bahwa tabereng do status jabatan, baru do halal camat, berakhir di penjara do. Adong do bupati, berakhir di penjara do. Adong do gubernur, berakhir di penjara do. Anggota ringo itu status. Alai halal do naniulanay manangdang ido sa sitong na. Alai ang kuhalakot dangi dipersoalkan. Pokoknya dia titik-titik yang bisa menjatuhkan heraido na dipataridahon. Jala muncul doi nang sahatu pertiket si sonarion. Ngagari hera sahi rai dohonon mamereng akkana humurang di tonga-tonga ni halubian. Ningot do tikinaposo molak kadili-doli. Oleh Ramadan songono tua kanak buru, ubah maju contohna, bagak dunia buru ni bahoi, bagak dunia buru ni bahoi, do buru si boloni, do buru si hitei, alai pak nai mak bitis nai, songo bitis ni PSMS ninna, ayom matong, ya kudo bagak, burjuru inna, alai bolo binering bitis nai dah, songo bitis ni PSMS tabayak ko masong bitis ni pemen bola ito rang no to be si namar sitahan nama tu si Roma usia kanak boru gateng donian anggo siaturi inna ala ima gijang rohana inna jadi selalu ada yang kurang tapi ada untuk halubian kenapa tidak dimunculkan kelebihan. Jadi bola tabereng na adong do halak na pedek gabi si pedek de guarra hapi do halubian na pedeki adong do halak si pajang gabi si pajang ibag guarna hapi do halubian na molo na sedang dakay no kokala oy sedang tudia hodangin na oy pedek tudia honda do ima halubian na oy gajang tudia honda ima halubian na
Dakkai ko kana oi sedang tu dia ho. Dakkai na. Alai gabe caca dui hafet dia honi. Dang nilai polusi. Gabe caca do na gajangi dang nilai pulus. Hape sa sitong na nilai pulus dui. Jadi di semua memang kurang dengan akka sikap-sikap na di pataridahon di tonga-tonga ni perdalanan ni 10 tahun. Jalan masa isyan na jolo. Haru tu Yesus ngasong ni di bahay. Alay nang dohonod di si. Adong magkesimpulan ni Tuhani. Jalaw tegurat doon. Tegurat doon kata ni Tuhan Yesus on. Molo ibana. Nang marsangap pape. Panurirang di hutana, di dongas sa butuhana. Itu kesimpulan dalam arti teguran, bukan untuk diaminkan. Memang tohodo dang marsangap panurirang. Urok majo secara pribadi, pengalamatku mau rupani. Dang marsangap hiba rupani di hutaniba. Jadi harus ngonon. Yado kami ditempatkan di Silalahi. Jadi hutanami di daerah Sidikalang loh. Jadi tiki melayani di Silalahi. Apa ya dong maperhalado marsahid. Marsahid maperhalado di rumah sakit dirawat di rumah sakit Sidikalang. Jadi rumah kami siap perhalado HKBP Silalahi songok tahun berkunjung tuna marsahid di rumah sakit. Jadi Roma kami do perhalado tu rumah sakit Sidikalang. Barak 3 nenek kami berdala di rumah sakit itu orang mamanggora do ba. Oi posma inda guguhir tersongko tahu. Isi manggora si manadaw suara di buru-buru se ina. Bado perhalado hiber. Ay sunan manggora perdikan nami on narohana. Kubereng batu tu parkantin sekolah. Jadi udah potong mak bah. Pendokter ini kutu perhalado rupani. Dia gujala kami mak. Horas na baru. Horas sinarek ke mana. Apa ngapa dita hoate inda. Olo na baru. Waro pang ngotoru tang mi inna puang ijolo di perhaladoi. Bah, hancur masuk di hancur. Ngotoru pang utang minna ijolo di perhaladoi. Guya mak. Nang marsangat memang. Tapi itulah teguran. Lapatan minang dohonan na. Marilah kita saling menghargai dong. Dang nagabele dok, dang marsangat gabelos do, mahita parhalado, manang dohot kita mangaliak karongata. Dukso kok mulak kita tuh huta, taberin bupati dongata sa sikola, habe tikini, senau roho maniru, sotong nita rupani. Mantap bah, berhasil loho. Ino dohonon dah. Dang gabe dohonon, dang butik kini deh, ang gusto niajar ko, dang nanek kalasok, dang lingon. Alay luar biasa bah, tiburu peningkatanmu, mana di dainang. Ino dohonon rupani memotivasi, menyemangati, dang gabe mangaliay. Jadi walau didok Yesus di sotsongoni, dang marsangap itu dalam arti teguran doi di parngolot tasi saunari, supaya kita saling menghargai. Tabereng marupani buhado sikap niat ka masyarakaton tu presiden tamajo. Si pata dedok ko ni mana tanggur niangon. Si pata dedok ko ni mana Sina. Si pata dedok kon keturunan di PKI. Natuari adong demo idok ko di mana the king of lip service. Boleh dok, songoni raja di pergabu sini mai. Habis songoni mah tanggung jawab yang luar biasa. Puntang panting lau memikiri di tengah-tengah di kofiton. Alai songoni mah gabele atu ibana. Alai omma rupani marhite turpukta di bodarion di pengot Tuhani do hita bohado hita menghargai seseorang. Bohado hita menopang seseorang. Bukan menendang seseorang. Bohado hita menolong seseorang. Bukan merongrong seseorang.
Jadi terlalu bima di situasi COVID nate unang loja hita memikiri buasa mana kuna COVID. Alai loja mahita memikiri harus ibenota sifatu pota. Idot to. Memikiri sibeno mahita loja unang memikiri amang COVID. Akan naulima tapikiri akan naulima tapatupa asa marhitei boy hita marsurupan jala marhitei marsangat nong luar ni Tuhan. Jadi itu hita saluhukna manami di Partangangata di Bodarion di paingot do hita bohado hita sebagai pribadi anak-anak Tuhan untuk lebih memperhatikan nilai-nilai yang baik, memperhatikan nilai-nilai yang positif, bukan melihat, menilai, menunjukkan yang kurang, yang negatif. Saya di pasu-pasu Tuhan tamahita, songon sadahuria yang saling menopang, songon masyarakat kita yang mendukung tindakan pemerintah. Asadeng gambar dalam saluhukna, daruli lasni roha hita, daruli pasu-pasu hita, makoron hasanapot di Tuhatta, dengan nang mardalan pemerintah. Tuhatta masu-masu martangiang mahita. Maulia tema Tuhan, di pengoto dohami marhite hatam. Asanaing batutu hami boy mamering marnida makatidak ko nakanadenggan. Saling mendukung, saling menopang, marsyurupan, marsitangiangan. Unang batutu martahi mamikiri akan nahumurang. Mangulahon akan nasusuman. Alay naing marsihahulongan. Asa tubo kana uliak kana denggan. Di tonga-tonga di parsauran. Di huria. Di masyarakat. Suang sungunima atau hasangapon ng digway. Ale Tuhan nami. Totong dohami Tuhan pasahatut tuho. Saluhuk nama ruas ni huriam. Torok nang keluarga niaka naposom perhaladom. Nahona dampak COVID-19. Adong do na di rumah sakit. Adong do na di jabu isolasi. Sehoma tutu ale Tuhan. Na manopot na sida. Na paposor rohan na sida. Pasu-pasok kasipangan o nakavitamin. Nang keluarga na berduka. Keluarga siahan. Inanami buru nenggolan. Songoni keluarga ni naposom amang nababa di nanami inang pardita buruta soy sehoma tutong mga puli keluarga alanong jumulo ina siya tonga-tonga ni keluarga nababan. Tuhan nami pasahat nami Tuhan ng pamarita nami siya tutong leho di nasida las niroha leho di nasida sahala asa marhite sahala na siyan ho jala dibaga sa las niroha nasida pature-turehon masyarakat terlumubi di situasi COVID-19. Berdosa dohami Tuhan nasi roham sesa saluh dosa nami dagudangi asa tamah kami dijulung. Mari di Yesus Kristus jalo matangi yang nami. Amin. Mari de mahita puput pasahatun piliatan.
yang tangyang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pirat badia maguarmu, pero maharajaunmu. Ay saut malomo ni roham di Banua Gijang. Ya matuhami sadari. Desa madosanami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togi untuk pangujungan. Kedua mahami sian pangago. Ay horona punah harajau. Dohot hagugun. Rodia sangapun saleleng nileleng na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot kolong ni rohani debata ama dot parsauran itu di parbadia. Ima mangaramuti hamung saluhuna. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Selamat malam. Selamat Yesus memberkati. Sehat-sehat. memberkati. Kita semua. Terus Marita. Orang sama. Semuanya, Manita. Orang sama. Ya.